Administradór postu Bazartete husu ba xefe aldeia sira atu servisu besik liu ba komunidade. Administradór Postu Administrativu Bazartete Miguel dos Santos hateten, xefe aldeia no xefe suku sira labele tuur de'it iha fatin, maibé tenke tun ba baze hodi halo servisu besik liu ba komunidade. Husu ba na'i xefe de suku, xefe aldeia sira, atu labele tuur hakmatek. Tanba imi-nia promesa eleitorál ne'e ba hatete buat oioin ba povu, mak povu hili imi. La'ós povu hili imi para imi tuur imi-nian, povu tuur sira-nian iha fatin ida. Sasán sira-ne'e responsabilidade imi boot sira-nian. Tenke tuur halo planu. Miguel dos Santos esplika, xefe suku no xefe aldeia sira tenke halo planu no organiza komunidade sira halo limpeza no halo lutu hale'u ida-idak nia uma oin. Nune'e bele garante ambiente moos. Planu saida mak atu bele halo. Iha ne'e enkontru tiha ona, iha suku, iha postu. Hatete sai tiha ona. Ba xefe suku sira dehan halo lutu, iha fatin-fatin sira-ne'e halo. Lere du'ut. Hamoos bairru sira uma hun, uma hun sira-ne'e. Sira-ne'e planu ne'ebé ami hatete iha reuniaun. Nia parte husu ba komunidade sira atu servisu hamutuk ho autoridade lokál sira, nune'e bele dezenvolve suku no aldeia. Husi Likisá, Leoneto Santos, ba RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.